Twafika ku mpela, amasesemo yalefikilishiwa, kwashala panono. Yesu alaisa kwisaonaula chino ichalo. Tuipekanye fwe bena Kristu ukupakaswa ngefyo chali mu nshita sha kale, balifwile pakusumina muli Yesu. Anseni bonse matumbo twatotela. Cinshi icileisa ku ntanshi yesu? E mutwe uo tukwete muli kuno kulongana. Kanshi bonse fye mu filonganino fyonse tulingile ukwishiba cinshi calaponeka mu mulumbe we sonde, pakweba ati ilyo twikele twaikala abaiteyanishisha, abaibukilwa ukweba ati kuli ifyalacitika pa calo. Ku banono elyo na bakalamba, bamayo na batata, ici cileisa tufwile twacishiba bwino bwino. Elyo Lesa alasokolola icankama ku bana bakwe muno mwa matumbo, kuleka tucenjele kukwishiba ifyalaponeka mu mulumbe we sonde. Umfweni 2 Peter chapter 1 verse 12 ileti, Eico nshabe uwamulekelesha mu kumibukisha kulwa ifi fintu, nelyo mwafishiba no kwikashiwa mu cine icabapo, present truth. Abantu nga pali ico balekabila pe sonde, nga kuli ico abantu balingile ukumfwako mu nshiku shino isha mpela, cishinka icibakumine ica pa nshita. Ifilonganino fingi na bakashimikila bengi, nomba kwalibe landwe ilyo Lesa alekabila abantu ukumfwako, elyo ukupusuka ifyo kwaba kwaba mu kunakila fye ishiwi lya kwa Lesa. Nga mwaisa muli shino nshiku tukwete pano mu kulongana, ukunakila kwi shiwi lya kwa Lesa no kukutikila capamo bonse landwe, ubusalo bwaba kuli cila umo ukutendeka ukumfwa, bushe ifi ndeumfwa fituntulu? Eco pano mwisuminisha nangu umo kumyeba ati mwilayapo palya. Mwaliikwatila kampingu ukusala icisuma elyo ne cibi. Noyu kampingu pakweba ati abombe bwino, kubalambale mwaumfwa ku fintu ifyalekanalekana, elyo ulekabila fye ukupusuka ena aleishiba ati ici ecishinka, ubu bufi. Eco na Mupashi wa Mushilo abelako kutupeela amaka ya kucita ubusalo. Isaiah chapter 21 verse 11 na 12. The burden of doom. He calleth to me out of Seir. Watchman, what of the night? Watchman, what of the night? The watchman said, The morning cometh, and also the night. If he will inquire, inquire ye. Return, come. Icisendo ca kwa Duma akuta kuli ine ukufuma mu Seir. We kalinda, shani ulwa bushiku? We kalinda, shani ulwa bushiku? Kalinda atila, ulucelo luleisa no bushiku buleisa. Ngoli wakwipusha, ipusha. Ngoli wakwipusha, ipusha. Yaluluka elyo no kubwela. Ishuko twakwata muno mwa matumbo. Lyakweba ati Lesa alekabila ukwasuka ilipusho ilyaba muli Isaiah chapter 21 verse 11 na 12. Watchman, what of the night? We kalinda, shani ulwa bushiku? Tulekabila twishibe bushe ubushiku bwapela pi. Ilyo mulepepa nelyo ndepepa, kulafwailikisha ukwishiba bushe icalo cintu twabamo cafuma kwi, endopo cafika ni pi, ndoko cileya ni kwi. Umfweni, tatulingile ukulapepa nga abantu abashishibe destiny, ubuyo bwa cino calo. Twilasengelela ku mapepo ayakutulabika elyo kutontomesha amenso yesu muli cino icalo. Amapepo yakulamyeba ati nimbona motoka mu mweo obe, ala imbone motoka mu mweo wenu napo mwikeleko inta mukwete iyo motoka ngaisa chibanda chaleta. Nimbona my sister walakwatapo echiyanda echikalamba, uyo muntu nokubomba tabomba. Ayo mapepo yabanang'ani, elo mapepo yakutukopeka nokutubepa. Mu machechi mwena twakulaya nokulatoloka sana, haleluya haleluya, nimpokelela umupashi. Nomba kulaimona bushe uwapokelela umupashi kuli foni alibikako na password, n'abakashi tabaishiba n'abalume tabaishiba, lelo umupashi wena alipokelela. Elyo kuli foni kwena abakashana babikako ama password, nomba kwibele tabikako, abali bonse kuti batonyako. Password te kuli foni, password kubika kwibele, ekwakubika password na pamatanta pakweba ati belaisula isula ayo amatanta. Balimye bapwefe bashimapepo mukati aka filonganino, bakula mitashi afe nga namwisa namatanta pambilibili mu filonganino. Haleluya, fire, nimbona umupashi kanshi alemona utuputula utwabana mayo mu church. Muleisa fye fintu muli, mwilasakamana Lesa amona mu mutima. Elyo ngamona amatanta ninshafulunga na ku pulpit, nomba kulati fye fire fire nokulalosha mwisamba, haleluya, ye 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 ye, ngo muleti mupashi kanshi aletambila bana mayo mu church. Lesa alekabila nomba okuleta elandwe ilya kukutulula abantu beshibe tulingile ukwikala shani elyo tulepepa, tulingile ukwenda shani elyo tuli muli cino icalo. Ilandwe ilingalenga abali mu satanism bafume mu satanism, ilingalenga abamanga baposa amanga, ilandwe ilyalalenga abantu abashalingile ukumona ifyo icalo cileenda batendeke ukumona no kwishiba ifyo umulumbe wa calo uleisa. Bushe cinshi cileisa ku ntanshi yesu? Mubwelelo ndekabila tulanshanyeko tumone icileisa ku ntanshi yesu bwino bwino, mumone intendekelo ya cino calo, ifyo icalo caenda, elyo tumoneko panono ifyo Lesa alekabila ukweba ati engalanda ku ntanshi ya ifwe. Tulekabila mu mabushimikilo ya Lesa ku ntanshi twalatendeka ukupashanya pa bantu batatu ebo balumbula mu cipingo. Aba bene twalabakanya bwino, cila umwe atwebeko pa nshita ilya noyu pa nshita ikele, paka nga twapwisha ukulondola abantu batatu twaishiba necileisa ku ntanshi. Ikalenda omucinshi ifyo fine mwikele pa fipuna mukontamike ifinso, fwe bali ku ntanshi twalafukama twipushe Lesa atulange icebo ca kulandapo ilelo. Lesa wesu, twakutotela mona omucinshi abana bobe bapela ukwisa mukumfwa kwishiwi lyobe. Abatabeshile mukumfwa ku muntu, umfumyepo nokufumyapo icilumba ca buntunse. Wileka ndande ifya palupwa lwandi nangu ifinkumine, sosa ifingalenga abana bobe ukupusuka muno mwa matundu. Leka tukunte umulopa pakweba ati abakupusuka bapusuke n'abakufa bakaifwile ifyabene. Ninshi webo nausokola icankama cobe muli Kristu. Amen. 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 Ezekiel chapter 14 elyo mu verse 12. Mumfwe Ezekiel chapter 14 elyo pa 12. Lesa atwebe icankama icalalenga aba matumbo, abasambilila n'abashasambilila, abapina n'abakankala, abanono n'abakalamba tupusuke. Mwe balekutikila mu mayanda, kucilisha amayanda ashingulwike pano tuli. Mwebo muleisa, muleshimya ama TV ne filimba. Nga yalile inshita ya kumfwa icebo, mwaisa kutika ku cebo, pantu ubupingushi mo bukesa kula bakalanda ati icebo caishile fye mu lukungu, nomba tamwaciposeleko mano. Chapter 14 Ezekiel elyo mu verse 12 nokusa panshi umfwe. The word of the Lord came again to me, saying, icebo cakwa Shikulu caishile na kabili kuli ine cileti. Ici icebo te ca muntu, te cakwa kateka ne mfumu, teacher, kapokola no mushilika, cebo cakwa Lesa caishile kuli ine aciti, Son of man, when the land sinneth against me by trespassing grievously, then will I stretch out mine hand upon them, upon it, and will break the staff of the bread thereof, and will send famine in it, and will cut off man and beast from it. We mwana wa muntu, icalo nga cabembukisha mukutelula amafunde yandi, elyo na ine ndi nokutambalika ukuboko kwandi pali ico calo nokufangaula ukufungaulapo icilyo umutambu, elyo ndi nokutuma icipowe, famine, insala iya cipowe pali ico calo, elyo nokwipayapo umuntu ne nama pali ico icalo. Umfweni, icalo nga cafika pa lubembu, ngefi mutendeke okumona ulubembu upo lufikile mu calo. Mwe bakwete amafoni ne fitunshi muleumfwa ukweba ati ku Sweden bena basuminisha ukweba ati tulefwaya ubucende bube ng'obwangalo, sport, filya mutamba abaletya bola, filya mutamba abaleteye esolo, n'obucende baleyana mu kibansa n'amajudges baleikala, elyo balejudginga n'okujudginga abati uyo acita bwino obucende, n'abantu batota balecita obucende baleitamba abantu. Tulefwa bube ng'efyangalo nga bafika pali point iyakweba ati kateka uwa mu America na bakateka na bambi balande okweba ati tulefwa tucite promote ama human rights, insambu sha bantu, icakuti umuntu nakwata insambu ishakuti umwaume kuti aupana n'omwaume munankwe, nanamayo nao opane nanamayo munankwe. Icalo nga cingafika pali stage yakuti bali abakwatishe indalama pa calo, bacuma mulamba, amabillionaires nga ba Elon Musk, alanda okweba ati natukwata project, balepanga project ukupanga icimwanakashi ifilubi ifyamalaiti nokulanda cakulalanda fima robots nokucituma kuti mwacituma. Nomba umulimo ukalamba oyo balefipangila kutendeka okwafwako banamayo emilimo yakukati, nafyo fitendeke okulaulungana n'abantu baleulungana nafyo. Elyo efi balepanga filubi fisuma, mulemona ecakupanga omuntu kucimumunga bwino ukulingana na pali omuntu alefwaile okulamona abantu. Tamulemona elelo banamayo nabo balefwa balepangwa imiti yakupompesha amayipu weko ili n'abali fye abaonda fye nabo, nomba cila umo kufwa yalekwatapo ipu alesokolapo ipu eko ili yakunwa fye ipu yapompeka eko fili. Abashakwete inkopyo ishitali babikamo inkopyo elo nga baleshibawila kwati cidoli. Abo bene ebali na ku ntanshi na muli ba praise ebaleimba na ku ntanshi, Haleluya! Incindila ba Yawe, ipu nsokwela ba Yawe. Mailo ipu ye baletonya ku ba lelo wishi osokwele Yawe mu church. Nga baleimba haleluya, haleluya, Yesu akesa, nabafwala no tumalayo utwipi elyo na no tumashati utwipi. Nga baimba haleluya, baleimya ukuboko, Yawe, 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 ne bele lyapula. Iwe ni Yawe nshi uyo uleimbila? Ha. Cileisa ku ntanshi yesu ico abantu nga tabeshibe amapepo balingile ukuibimbamo, bakesasanga bali nkumbabulili pa calo. Kuno batweba ati icalo nga cabembuka muli ishi membu shonse isho tulemona, Lesa alapa, we mwana wa muntu, mulapo wandi uyu kuti icalo nga cafika pali iyi stage, nkabula ukuboko kwandi nkatambalika pali ico icalo. Elyo nga natambalika ukuboko kwandi nkatumapo icipowe. Bushe namwishiba ati kuli insala ileisa pa calo iyo tushabala atupitamo mukati aka calo? Nkaletamo icipowe mu calo. Eko tuleya ku ntanshi, uku tuleya ba mayo na ba tata, ifilyo mu calo fyalashupa. Tatuli bashimapepo ba kwisa kuno ukwisa mukulamyeba, leteni lupiya, byaleni sidi, pakabe no kukaba pano, tubike ne mbali apa kulatuula umutuulo. Fwebo tatukonkele indalama, tukonkele mu kucebusha abantu beshibe icalaponeka mu calo. Nga kufwa bakafwe ne ndalama shabo, lelo icishinka bacishibe. Bushe namwishiba ico akasaka ka mataba kadulile ukulakashita? Mabuteko baimya umutengo wa kushitilapo amataba. Na imwe nga mwalima mushitishe na yonse, mukwate olupiya, nolo lupiya mukonaule fye, mukashitamo fye kaeboebo na matropiko, amataba wapwisha mu ng'anda. Kuli cileisa ku ntanshi, elyo cikakusange mu ng'anda muli fye umunsoka nsoka ne mpilipili ne tembusha na ginger na garlic na malemoni, kuti wapanga zigolo. Kuli ifileisa ku ntanshi yesu ifilekabila abantu abaleya mu church, bashimapepo babebe icishinka ukucila ukulalila abantu icuma. Ico tufikilepo yakukutuluka ukwishiba, bushe ca cine eko cili cileisa ku ntanshi yesu? Kuno umfweni ababomfi ba kwa Shikulu batweba, Ezekiel aleta ripoti ifyo Lesa amweba. Icalo nga cabembuka, Lesa akatambalika ukuboko kwakwe pali ico calo. Elyo nga atambalika ukuboko, akaletapo icipowe. 1 cinshi cimbi batweba ati ico Lesa ali no kucita pali ico icalo? Ali no kwipayapo umuntu elyo ne nama pali ico icalo. Ico akepailapo umuntu ne nama, bushe namwishiba ukweba ati ulubembu nalufika no muntu ukulaulungana ne nama? Abantu fino tulelanda bana mayo baleulungana na mahosi, bashitata baleulungana ne nkumba ne ng'ombe, ukuulungana ne nkoko. Mwamona fye inkoko taifumine pali iyo inshita, no muntu tafumine mu ng'anda, mwaishiba ati pali ifilecitika mukulungana ne nkoko. Kumwipusha cinshi uleulungana ne nkoko, ati kali ndefwaya mulefuma kwa amani kusuka ka economy aka nakashupa. Kulaulungana ne nkumba ati ndefyalamo umunani. Icalo epo cifikile, abantu nabafika pali point ya bunama. Eyapa Lesa atila nkepaya umuntu elyo ne nama. Bushe namwishiba ati inama nashifikako na pali point ya kucilako abantu? Ni kwisa mwamwene mukolwe ayalala pali mukolwe, nangule ikota pa nkota, ing'ombe ilume yaikate ing'ombe ilume? Abafikile pali iyo point bantu. Umwaume. Ukutendeka ukulaulungana no mwaume munankwe. Tuli no kumyeba ifya nkama ificitika. Aba bene aba e bakwatishe ne ndalama pa calo, no ko fyafuma aya ma agendas na institution ilepushinga ifi, ne mipepele iyalaisa pa calo iya kuti mwe bakasala ukuba abaKristu abafikapo mukalamoneka nga abawelewele pa calo. Eko bali abaleleta ifi, takwaba ificitika accidentally. Eco mwashuka fye muno mwa matumbo, pantu ilandwe lyalaisa fye lyatambalala pa kweba ati filya ifyabeleme ifya mu mfimfi ificitika behind the closed doors, kunuma ya fibi, fyalaisa pa lwalala. Tapali shimapepo ukamibepa, kateka ne mfumu, mukalasontamo fye iminwe ukweba ati ifi abalefileta ni aba, na ma agendas fileishila ni ifi. Mufwile mwaba ibumba lya bantu muno mwa matumbo abalaimina ku fileisa ku ntanshi. Na ba bantu te bambi, ni mwe bene mwe baleisa pano. Lesa nga alepususha abantu cimoneka ngo buwelewele. Nomba fino twalamyeba ama pastors abengi na mu cilonganino fye cesu ica Seventh Day Adventist tabakafilandepo, bali mu mwenso. Epo tufikile, Satana nafika pali point iya kutendeka ukulashita bashimapepo, ukulabapeela indalama pakweba ati besokolola icankama. Tatulinga bashimapepo ebo mwingapeela indalama ukweba ati pali ifyo mwilandapo. Fwebo twalisalapo ukwenda nakajaketi akakunkuntana kwati balongelemo akasongole nakasapatu akatundama. Nomba icishinka cishibikwe ku bantu. Ubuyo bwa cino calo, icalo tacikwete noko cileya, pantu Lesa atusoka apa. Inshita nga yafika abantu baba mu lubembu lwa kupapa. Lesa alilapa ena ukweba ati nkatambalika ukuboko kwandi pali ico icalo no kwipayapo umuntu elyo ne nama, mwe nama na mwe nkoko ne fyoni. Sakamaneni, pantu abalamiletelela abantu. Uwaletele ulubembu pa calo, uwaletelele inama, muntu panuma nabembuka. Kanshi inkoko, we nkoko, uyakusunga sokulu ali no kukuletelela. Mwe tubwa na mwe ng'ombe ne mbushi, abo bene mwaikala nabo e balamiletelela, pantu bafisha ulubembu, baisusha ulukombo lwa lubembu. Lesa atila nkepaya umuntu ne nama. Sakamaneni mwe finama, uyo wine akusunga ewo alakuletelela. Bosa wembwa wailuka wailuka iyo ilekuwoko yaishiba kweba ati uyansunga alandetelela, pantu nembwa fye nasho shilepapa. Takwabapo imbwa yayabula amenshi yabila elo yaikala yatendeka ukulaisaula amasako ukweba ati awo na ine lelo nomba naleka ifyabubwa nandisauleko amasako. Imbwa tashicita ifyo. Abalecita fye ifyo bantu bena. Lesa alibabumbile ne nkopi ishisuma, nabafumyapo babikapo inkopyo shabo. Lesa alibabumbile ne nkanda ishisuma, nabayasuba amafuta ya pa Kongo baoce nkanda, nabo balefwa balemoneka abakashika nako kukashika pa mensu ni bazaelo. Nomba wisololeshe ku molu ni ng'anga fititi kuti wabutuka iwe kukashikoko ala ifyo fine fye mwaba ifyo Lesa amibumba muli basuma. Mwiyesha ukonaula ububumbo bwa kwa Lesa. Amenso basungu ku molu ni ng'anga. Mu muntu umo mubi abantu babili, umusungu ne ng'anga nelinga ati tuli basungu betu bepa bashimapepo. Tabuli busaka napanono iyo, tabuli busaka. Lesa alelanda ndi nokonaula umuntu elyo ne nama. Nomba umfweni ubusuma bwa kwa Lesa, umfweni icinga cacitike muno mwa matumbo, emo cacitikile ici muno mwa matumbo. Umfweni umulimo tulingile ukucita, pantu kuli icileisa ku ntanshi yesu. Elyo Lesa alanda aya mashiwi, mumfwe verse 14: "Though these three men, Noah, Daniel, and Job, were in it, they should deliver but their own souls by their righteousness, saith the Lord." Ici calo nga cingafika pali point yakuti na Lesa afulwa ati nokuti nalakanda icalo kuno, Lesa alapa ukweba ati. Lelo muli cene ico icalo mwa matumbo amwingaba abantu batatu aba: Noa, Daniel na Yobo. Aba kuti bapususha imyeo yabo ku bulungami bwabo, cisemo ca kwa Yehova. Lesa alishiba abalungami mu nkulo shonse. Kuti tuleibepa tuleya mu machurches kwati tuli balungami, nomba amanga natusha ku ng'anda. Tuleya mu machurches n'amakondomu mu matumba. Tuleya mu machurches ne fishimba tuli nafyo ifya kushikana mu mabala. Tuleya mu machurches, icuma twakwata twaipaya abana besu, fyuma fya mulopa. Tuleya mu machurches, bashimapepo abali ku ntanshi ebo olungana na bamembala bonse aba mu filonganino, alipeela na bamembala amafumo. Ulemona fye no mutwe wa mwana uyo fyapala shimapepo. Wishibe ati amachurches ayengi yakutilamo obucende. Ulemona ka president nga kalesokwela ipu sana kuli shimapepo, kalesokwelako ipu. Hey, Yesu akesa letfe tiye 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 leto olwimbo praise. Alemona fye ati akaipwi mailo kesepo ka anointing. Emafumo ayengi ali mu machechi. Nga balepepela balekatana ku mabele, ekwe emwikala engulu mu mabele. Na palya pene palya mwishibe muli bakalamba. Ati epali ngulu apa fire fire. Mapepo ya fibanda ne ngulu ayalaisa mu calo mukulufya abengi. Amwingaba muli ici calo Noa, Yobo, Daniel na Yobo teti bapusushe uli onse, kuti bapususha umweo cila umo wakwe ku bulungami bwabo. Umfweni amashiwi abali yabwekesha, umfweni fyalanda. Panuma balondona kabili icalo nga cabembuka, Lesa akatumamo ulupanga no kwipaya abantu ne nama. Nomba mumfwe verse 20, verse 18, mumfwe. Though these three men were in it, as I live. Aba bantu batatu abengaba muli ico icalo icalubembu, apo life no mweo wandi, kulanda kwa kwa Lesa, they shall deliver neither sons nor daughters. Teti bapusushe abana babo abaume nakalimwe abana babo abanakashi, but they only shall deliver themselves. Lelo kuti baipususha abene beka. Twatotela. Ndemona apa katulanshanye bwino. Umfweni bonse mwe balepepa, mwe baleya mu filonganino ifyalekanalekana, na mwe bashipepa, umfweni ipusukilo pantu lyashintilila kuno. Batweba ati Noa, Daniel na Yobo nga bengaba muli ico icalo ecilebembuka nga apatufikile, teti bapusushe umwana umwaume, teti bapusushe umwana umwanakashi, kuti baipususha abene ku bulungami bwabo. Mwe bana mwe bali pano, umfweni. Umufyashi takafwile pa membu isha mwana, no mwana takafwile pa membu sha bafyashi. Cila umo apo tufikile alingile ukutendeka ukuipangila ubusalo. Abengi mulapepa, tulapepa nomba mwishina lya bamama na batata. Abengi tulapepa mwishina lya balume ne shina lya bakashi. Abakashi nga balanda, abalume tondolo, abo bamadamu n'abasosa. Abalume nabo nga basosa, abakashi ati kali bashikulu n'abasosa. Pa mulandu pelyashi lya cisumino nelyashi lya kupususha umweo obe, Yesu atile babili bakaba pa musengele, umo akasendwa elyo umo akashala. Ilyashi lya kupusuka takwaba ukupusukila mu mufyashi. Cila umo akaipushe. Pano batila ababa ne batatu abengaba muli ico icalo teti bapusushe uli onse, cila umo kuti aipususha ku bulungami bwakwe. Ilipusho elyo mupepa nokuya mukati aka filonganino, mwalikwata obulungami bwakwe bati mwebene kuti mwaipususha, nangu mukapusukila mu bulungami bwa bashimapepo? Pantu abengi twishilemo na bashimapepo kwati nabo ni balesa. Shimapepo nga afika pa ng'anda, ngalomba amenshi. Bamayo pa kwisa bapeela amenshi bashimapepo, kufukama amakufi yonse panshi. Umulume obe nga alefwaya amenshi, kulatambikisha ati ayo, tauli mutuntulu. Kufulungana uko. Nga twacindika shimapepo ushili mulume obe, osalulya umulume obe. Ulepusuka afwile abalilapo ukucindika umulume wakwe mu ng'anda, umutende ubaile mu ng'anda. Nga kuti wacindika shimapepo, umulume obe wena wamusalula. Mwe balume, iule lilye nkoko, umukashi ni katapa. Bati kuti eti tuleya no kuti tuleya, Yesu aleisa tulepusuka, ulabe kukupusuka. Umukashi taishiba na salary intu mufola. Iule lyena lyalishiba na salary bwino bwino. Bushe ayo amapepo tulimo baletubepa no kweba ati mukapusuka, fyonse fili fye bwino, mwisakamana fili fye bwino, mu church na madamage, amatoloshi ayasampauka, ati tukapusuka. Pantu tukai twaishiba ati umuntu nga nafwala itoloshi lyalepauka lishili ubutukeni nga lileisa. Ile lweba ina kuntanshi mu filonganino na maofesi ya mabuteko ebali mu amashilu yeka yeka. Eya ali kuma churches. Elyo efyo efyo fyaba, tatwishile mu kubibepa ubufi, tulekabila mwishibe ifyo mulingile ukwikala, ifyo ndingile ukwikala pa kweba tupusuke ku fileisa kuntanshi. There is a religious fraud. Ukubepwa ukukalamba kuli mukati aka filonganino, amapepo ayengi ayeshile yakutulile indalama ukwabula ukutweba icishinka. Lesa asakamana imyeo yabe na matumbo. Ilipusho mulembi omutwe ulelanda ukweba ati who is Noah? Echo twalalanshanyapo mu maminutes ayanono ayashala. Nga Noah nani? Pantu batweba ati aba bantu batatu abengaba muli ici calo, 1 Noah, Daniel na Yobo, kuti baipususha ku bulungami bwabo. Na eno amadeyi twalakwata crusade, twalalanda pali aba bene abantu batatu. Twishibe Noah, Daniel na Yobo. Aba bene ebaikata omulumbe wacileisa ku ntanshi. Umfweni umukalamba Noah, ico bamulumbwila Noah. Background panono mumfwe. Noah asangwa mwi buku lya kutendeka. Ili buku lya kutendeka, Genesis, mu ciHebrew balita ukweba ati Bereshith. Bereshith icilepilula ukweba ati beginning, intendekelo. Ili buku lyasangwamo Noah ilya kutendeka, a source, intendekelo. Mu Cingeleshi nga balanda ukweba ati Genesis, Genesis cileiminina ukweba ati source, intuntuko. Emwatuntuka ifintu fyonse pa calo. E beginning ya calo, cintu tulemona mulesanga ni mwibuku lya kutendeka. Emwatendekele umuntu, Lesa abumba umuntu. Emwatendekele ndupwa. Emwatendekele no lubembu lutulemona ni mwibuku lya kutendeka. Twalimona olubembu lwaingila pa calo. Ukwipaya, imfwa yakubalilapo yatendekele mwibuku lya kutendeka. Ne milimo okutukuta ni mwibuku lya kutendeka. Ne fyalo kutendeka okupangwa ne misumba itulemona ni mwibuku ilya kutendeka. Ili buku lyakwata ama chapters, 50 chapters, elyo lyakwata ama verses 1543 verses. Ili buku lya kutendeka umo balumbula Noah, umfweni, lyalikwata abantu twita ukweba ati the 5 principal persons. Abantu ababanga ifikomo abali 5 ebo mulingile okusambilako no kuloleshako. Umuntu wa ntanshi pali ifi ifikomo efifutu abantu 5 ama principal persons ababa muli ili buku. 1 ni Adam, umbi mukalamba Noah, umbi ni Abraham, Isaac elyo na Yakobo. Aba efikolwe ifyaimina mu generations omo twingasambilako fwebekele muli ino inkulo iyalaswa yonaike. Muli ili buku lya kutendeka mwaliba inshita shitatu, ama periods yatatu. Period number 1 baita ukweba ati ni antediluvians, abantu abaikele pa nshita ukufuma pali Adam ukwisafika pa nshita yelyeshi ilya Lesa aonawile icalo pa nshita ya kwa Noah, babeta ukweba ati ma antediluvians. Inkulo imbi. Baileta ukwebati post-diluvians mwi buku lya Kutendeka, post-diluvians, bantu balya abaikele ukufuma pa nshita ilyo Lesa aonawile icalo kwi lyeshi, nomba abatendeke ukwikala apa e ma post-diluvians. Bambi period baita ukwebati the patriarchal period, period ya fikolwe, ukufuma nomba pali ilya nshita iya mukalamba Abrahamu ukwisafika pali Yakobo, mpaka mwafuma na bana ba kwa Israeli, imikowa 12 iya bana Israeli. Aba e ma patriarchal nangula period ya fikolwe. Nomba mumfwe, pali iyi nshita, nga mwabula inshita ya kwa Adamu to Noah, ma antediluvians, inshita ya kwa Noah to Abraham, post-diluvians, mwabula inshita ya kwa Abraham, Isaac ukufika kuli Yakobo, iyi babeta ukweba ati they were patriarchs and prophets, ifikolwe kabili bakasesema. Nomba ili buku lya Kutendeka, pakweba ati twishibe umuntu uyu Noah, pakweba ati tulemusambilapo twishibe intuntuko yakwe. Umfweni ifyo Lesa alanda ishiwi lyakwe, nangu ifyo ashimikile ukufuma pa nshita alengele calo ukufika pa nshita ya mukalamba uyu tulelandapo Noa, uo bacilumbanya ati ngengaba muli ci calo muli ulubembu, teti apusushe umwana umwaume nangu umwanakashi, kuti apusushe umweo wakwe ku bulungami. Umfweni, inshita ni ishi. Uyu mukalamba wa ntanshi pa calo uo Lesa abumbile, umuntu wa kubalilapo, Adamu. Adamu, mumfwe, ishina lyakwe citululo kweba ati man, umuntu. Adamu, muntu, man. Ico bamwitile ukweba ati man, nangula Adamu, ilyo ishiwi lyakweba ati Adamu, nga mwafwaya ifyantuko mulesanga ukweba ati lyafuma kwiloba ilyo Lesa abumbileko umuntu, ilyo beta ukweba ati Adama. Nga balanda ati Adama, ili loba Adama ni collection yeloba ukwamba ukufuma pa mushili ulyo wa mabwe, amabwe Lesa aingishe ukuboko kwakwe ili watileka ati bumbi umuntu mucata ne cipasho kwiloba ukwamufumishe, aingishe ukuboko panshi, ayafokotola ilibwe, afokotola insakalabwe isho mwingamona nga gravel, elyo aisabula umushili ulyo wakonda, uwakonda ulyo mushili tumona uwakashika, elyo abula no mushili uwa pamulu tulemona uwafitulukila. Kuli amabwe, aya mabwe ekwabumbwa umuntu amafupa, elyo kunsakalabwe emishipa shilya mwakwata, kwiloba lilye lyakonda ilyakashika emunofu, elyo eli mulemona pamulu enkande itwakwata pamulu yafitulukila. Eili iloba elyo Lesa abwile mukupangamo umuntu Adama. Kanshi umuntu alicindama, pantu ni correction ya mushili wonse pantu wapelela. Ico balandile ukweba ati umuntu liloba. Kanshi nga balanda ati Adamu, umuntu uwafumine kwiloba, ili abembwike, icalengele Lesa atila wafumine kwiloba kabili kwiloba uko ukabwekela. Ninshi balelanda ati bonse abafyalikwa ku musana wa kwa Adamu, ilyo mulebamona pa calo muleishiba ukweba ati liloba, nangu abe kateka liloba, nangu abe mfumu liloba. Ico ecingatwafwa no kucimfya ubucende. Mwe baupa abaonda, mufwamwateko ubucende na balya balemoneka na ipu abaina, ulemona fye ati ilya ipu ile yaliloba, eloba elyo lilelyo ilya kuculu, ilyo eloba muntu liloba, afumine kwiloba kabili akabwekela kwiloba. Eco bamayo nangu mumeke mubikepo nenkopyo shakupanga, abailuka balati fye iloba elyo lileleka elyo. Nangu umoneke shani ubusuma pa calo, ala muliloba, tuliloba. Eco nga wafwa ukabwekela kwiloba kuntu wafumine, lukungu. Eco waishiba ati ndiloba, nangu angakwata icuma pa calo, mulemona bali abafutuluka, nangu engakwata endalama, mukalamona kwati takwatapo nendalama, abaicefya, pantu liloba. Nomba fwe bakwatako fwe tundalama twakuipapatikisha, nga mwakwatako ka 10 kwata nishina bonse balaishiba ati nabakwata. Lelo kwendauka uliloba, nangu ulye nkoko, iyo enkoko iya mukwingila fye mwiloba. Kanshi uwalya inkoko na katapa bonse bengisha mwiloba. Cinshi wingalakumbilwa? Iyo, baneba balasalulako ne nkoko, walishiba uko bafumya ulupya lwa kushita inkoko. Ifyo fine ulecula fye muli katapa no mushalu uleshingwana fye nayo, nomba icilambu uko cili nga wabomba bwino. Kulakumbwa ubwikashi bwa bantu. Yo, balisha na TV mulya, ifwe tatwakwata na TV. Kulaikushiwa ne fyo tukwete. Amapepo ayaliko ilelo ya kufwaya ukulamyumfwisha bwino mu fya mu calo, nomba ku fya bulesa abantu bali kwati tunya. Te fyo Lesa alekabila ifyo iyo. Adamu liloba, man liloba, kapokola uliloba, we mushilika uliloba. Ine nshitila na kapokola no mushilika nga ndecita ubulungami, kabili nao liloba. Na kateka ne mfumu liloba, no kubeba kubeba icishinka kuleka nabo bapusuke. Dokota liloba, muleumfwa pa cipatala apo mwe maloba, tuliloba bonse. Na shimapepo liloba. Kwiloba uko wafumine kabili ukabwekela kwi? Kwiloba. Elyo nga twaishiba ifyo tukaleka no kulayumfwa pa calo. Nangu mufwale bwino muliloba. Tukabwekela kwiloba. Eko twafumine. Na shimapepo kanshi mwamona neloba nga ndeshimikila fino pantu ine shimapepo elyo njambe no kulapisha amaboko mutumba ndemona kwati imo tapali ifyo muli na ine ndiloba. Kanshi ngolelanda ku bantu kwishiba ati abandelandako tuli cimo cine nabo. Bati abashimapepo amapepo yeshile nga alelanda napisha n'amaboko mutumba. Hallelujah Church, namwishiba mwe cilonganino shimapepo teti alelala pali kalya ka mattress ndelala po muletepo icincilileko weloba ulelala fye na panshi teti uliloba kumwaka ati uliloba kalale fye na panshi uliloba iloba lileyumfwa. Eco mwamona nga ni bashimapepo bambi pano fino tulelanda pano ninshi paine ibotolo lya cinshi ilya vatire lya menshi nga balandako ishiwi limo haleluya babala bacemfulamo vatire namwishiba mwe bana ba kwa Lesa mupashi apa nomba uleikila banwamo vatire bakupikapo babikapo amenshi balitangisha kale ku pulupeti namwishibe cisheleko fye maoma ya bwali na kabale ka munani alandako haleluya church basunamo mukusumo batobela mwisakama mwe chilonganino kali amenshi alitangila kale pa pulupeti ne fyumbu fyalainga nomba pa pulupeti alandako akunsula mwe chumbu emapepo yali ayafilumba ayeshile lelo nomba kuno batweba ati mwilaba ekikolwa kyenu ni nani ni Adamu uliloba kabili kwiloba uko olina okubwekela Adamu atama elo balintu bamubumbileko uyu Adamu ndefwafe tufike pali Noa mayo tukesha konkanya okulondolola bwino Noa mukomfwikishe ne nshita shintu aikelepo nga twapwisha fye kulondola Noa tukalondolole na Daniel no mukalamba Yobo ninshi twatine ukuti bye bye mwebe na matumbo mushalepo mukashale mwaiminda kuchileisa ku ntanshi. Adamu akwete imyaka iya kufyalwa 130 elyo akwete omwana ubeta ati Seti. Nga mwabelenga chapter 5 iya kutendeka imwe mwalasanga ili lyashi pakufika pali Noa. Nomba umfweni ili lyashi ico naliletele. Adamu akwete abana mbale babili, Kaini elyo na Abel. Kaini aliipaya Abel, neco aipaile Abel ni pa mulandu wa kupepa. Abel wapele ilambo lituntulu elyo wa mukalamba aumfwa obufuba. Bushe namwishiba ukweba ati nga mwayamba okulabomba bwino nokucita bwino muli bulesa kuli bali abashili muli bulesa bakalamimona kwati muli bacalo calo bakamimina nokumipaya. Eci cilecitika nomba panuma nabamwipaya Abel ku mukalamba wakwe Kaini, Lesa asalile okupyanikishapo pali Abel umukalamba Seti euyo afyaliko ninshi Adamu ali ne myaka 130 elyo akwete uyu mwana. Adamu afwile na pa myaka 930 emyaka intu afwile nayo. Ilipusho namumona emyaka Adamu afwa nayo ndaifwe lelo tulefwa nemyaka ingi lelo abafishako 50 ninshi na mumolu mwamba okulakalipa balafilwa nokwenda amolu yalekalipa tachilemilanga okweba ati ichalo ninshi nachipwa. 930 emyaka afwile nayo. Uyu nawo omwana afyele Seti. Mumfwe, Seti ishina lyakwe cipilibula ukweba ati appointed nangula replacement, uwasontelwa pe punda lya umo, lipunda nshi afyalilwepo? Ilya kwa Abel ulya baipeye. E Seti e mwana wa kwa Adamu. Uyu ena aishile kwata umwana wakwe uwa ntanshi ninshi ali ne myaka 105. Mulemona ilyo aupa pa myaka inga? 105, no kufwa ashafwa ne myaka 920. Na o akwata umwana ni Enosh, e mwana akwete. Enosh, Enosh cepilibula ukweba ati sorrow nangula lamenting, ubulanda nangu ukulosha. Uyu ena aishilekwata umwana wa ntanshi ninshi ali ne myaka 90 no kufwa ne myaka 905. Na o uyu mwana akwete ni Canaan. E Canaan, Enos cepilibula sorrow, Canaan eo cepilibula ukweba ati lamenting, Canaan ukulosha. Uyu ena akwete umwana pa myaka 70 no kufwa ne myaka 910. Akwete umwana Mahalalel. Mahalalel cilepilibula ukweba ati blessed God, Lesa uwapaalwa. Uyu Mahalalel ena akwata umwana pa myaka 65, afwile ne myaka 895, 895. Akwata umwana Jared. Jared cilepilibula ukweba ati descend or come down, ukutentemuka. Uyu pa myaka 162 elyo afwile ne myaka 962. Akwete umwana Enoch, icilepilibula ukweba ati teacher nangula commencement, kafundisha nangu ukutendeka, intendekelo. Uyu ena umukalamba akwete umwana pa myaka 65, elyo nga mwabelenga chapter 5 yalamyebe ya kutendeka ukweba ati tafwile, aendele na Lesa panuma nakwata imyaka, aenda na Lesa imyaka 300 uwabula ukubembukapo, na Lesa amwene ukweba ati mulungami, amusendele mu mulu. Fino tulelanda Enoki aba ku mulu. Muleumfwa ukweba ati kanshi na ifwe nga twaenda bwino inshita ilese Lesa akatufumya pali cino icalo kuyaikala nankwe mukati akanyo. Ubo bulayo eko bwaba ku baKristu abalepepa with seriousness, abaposako amano. Akwete umwana Metusela. Uyu Metusela cilepilibula ukweba ati his death shall bring death, imfwa yakwe ikaleta imfwa pa calo. E Metusela. Metusela ena akwete umwana pa myaka 187. Mulemona imyaka ubwingisho, elyo asala ukuupa pa myaka 187 no kufwa ne myaka 969. Uyu ewaupilepo ne myaka iingi pa calo, kabili ewafwilepo ne myaka iingi. Ninshi balelanda ati cila umo imyaka aupilapo elaita determine inshi kwalaikala pa calo. Uyu ngengopa ne myaka 187 ali wasafwa ne myaka 969. Muleumfwa imyaka ubwingi aikele pa calo. Ilelo ecilengele abantu balefwa bwangu cinshi? Mwalishiba ati icupo cilapwisha imyaka. Ilelo mulesanga abakashana n'abalumendo 15 years, umukashana ali n'abana babili. Nga mwamona uwa 15 years kwati bakote, nokota alikota kale. Umukashana pa myaka 15 alikwata kali abana babili nangu batatu. Namwishiba ico balekwatila bwangu abana abakashana? Aka 10 years kafyalapo umwana. Tulabelenga ifilangilo fya nshita, nazo natwishiba ati mawe icalo calafwa kano wakwatilapo limo umwana kuti wafwa ukwabula umwana. Nabeshiba ati icalo cili pa kupwa, nafyo ifyo filangilo fya nshita. Metusela afwa ne myaka 969, ewafyele Lameki, uwo cilepilibula ukweba ati despairing nangula loss of hope. Ukwabula isubilo, kulusa isubilo. Pa myaka 1 Lameki ena akwete umwana wakwe Noa ninshi ali ne myaka 182, afwile ne myaka 777, 777, elyo akwete Noa. Noa nao bamulanda ukweba ati pa myaka 500 intu ali nayo epo akwetemo abana banga batatu, no kufwa ne myaka 950. Aba aya mashina ukufika pali Noa, tulefwa nomba tulesapika lelo ukwishiba Noa, mailo mukamumfwa bwino Noa ne mulimo untu abombele. Aya mashina ukufika pali Noa, umfweni, bali 10. Ico Lesa aleinikila aya mashina, ukweba abafyashi ukwinika aya mashina, yalikwete meseji iyakwisafika pa bantu pa nshita ye lyeshi. Nga mwabula aya mashina, muyasankanye bwino: Adam, man; Set, appointed nangula replacement; Enos, sorrow; Canaan, lamenting; Mahalalel, blessed God; Jared, descend or come down; Enoch, teacher or commencement; Methuselah, his death shall bring; Lamech, despairing; Noah, ishina lyakulipila ukweba ati comfort or rest, ukutalalika nangula ukutusha, e shina lyakwa Noa. Nga mwabula aya mashina, mupange sentensi imo, ninshi Lesa alesha ukulanda ifi. Umfweni, katulande mipeleko example. Cilinga ifyo umuntu akwata abana aba. Umwana wa namba 1 amwita ukweba ati Chanda, afyalikwa kalangala ni kachanda kalya. Uwa namba 2 bamwinika ukweba ati Kalete, ni kakalete. Akalenga namba 3 bakenika ati ni kani? Ni kabwali bwali, huyo bwali alenda. Elyo kambi kafyalikwa akenika ukweba ati patebulo, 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 baleketa patebulo. Kambi kafyalikwa nika tulye, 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 tulye. Kambi nako kafyalikwa baketa ati tukose, tukose, tukose. Kambi kafyalikwa baketa ati tubombe, tubombe, ka tubombe. Kambi nako baketa ati ni kamilimo. Nga mwabula aya mashina yonse, muyabike pamo, mupange mu sentensi imo, ninshi alelanda wishi ukweba ati Chanda, Kalete, ubwali, patebulo, tulye, tukose, tubombe milimo. E sentence. Na Lesa nao pakweba abafyashi ukulainika aya mashina aba bana, mumfwe: Adam, umuntu, man; Set, appointed, ukusontelwa mwipunda lya umo; Enos, sorrow nangula ubulanda; Canaan, kulosha, ukulila, lamenting; Mahalalel, blessed God, Lesa uwapalwa; Jared, cilepilula to descend, ukutentemuka, kwikila; Enoch, teacher; Methuselah, his death shall bring, imfwa yakwe ikaleta imfwa; Lamech, despairing, loss of hope; elyo Noah, comfort or rest. Nga mwabula aya mashina, muyabike capamo, umfweni, ukufuma pa ntendekelo ya muntu ukufika pa mpela yabo abapali ilya nshita pe lyeshi, ninshi imbila Lesa alebila indirectly. Mumfwe imbila alebila, tubike yonse amashina pamo, sentence ni, umfweni mwe balaumfwa, ninshi Lesa aleyanda ukweba ati man having appointed with sorrow, lamenting for his sins, the blessed God shall descend, teaching that his death shall bring to the despairing comfort and rest. Umuntu ilyo abembwike, bamusontelele olubembu, abamusontelele obucushi wakulacula. Kuli mayo bamwebele shani? Pakukwata abana wakulaculuka. Kuli tata bamweba shani? Pakusanga icilyo wakulapibelibe. E bulanda umuntu panuma ya kumusontelela obulanda pamulandu wa lubembu lwakwe, lamenting for his sins, ukumulililako pamulandu wa lubembu lwakwe, the blessed God, Lesa uwapalwa, shall descend, ali nokutentemuka, teaching that, ukufunda ukuti his death, imfwa yakwe, shall bring to the despairing, ikaleta pali apashali isubilo. Comfort and rest, ukututalalika elyo no kutusha. Muleti shani? Ilyo twabembwike, ukupitila muli aya mashina emo Lesa abilile imbila yakweba ati Lesa akatuma Umwana wakwe Kristu, uukesaleta ukutusha no kututalalika palya apashali isubilo. Kanshi ninshi balelanda ati pa nshita ya kwa Noa isubilo lyalipo, comfort and rest, cibwato. Ilyo Lesa alekanda icalo kwi lyeshi, bulya ubwato Lesa aebele Noa ukupanga bwaleimininako Yesu Kristu, ifyo cikaba ku bantu abakekala mu nshiku sha kulekelesha ilyo amafya yakesa pa calo, abakasangwa bali muli Kristu e bakapusuka ngefyo Noa apuswike. Noa ngengaba muli cilya calo kuti aipususha, ninshi Noa kanshi asangile comfort and rest mu maboko ya kwa Lesa. Umfweni mwebe na matumbo, kuti Lesa ku ntanshi ukutusha kwenu no bucingo tabuli muli bakateka ne shamfumu na bashimapepo. Twimibepa, shimapepo takapusushe muntu, imfumu tayakapusushe umuntu, na kateka. Eko tuleya ku ntanshi, cila umo atendeke ukulaicekinga, bushe fino naikala nalikwata Yesu mu bumi bwandi? Yesu nga tatumukwete ngo bucingo bwesu, ifilesa ku ntanshi tukaba disappointed, tukanashiwa, tatwakeminine. Eco balanda ati Noa teti apusushe umwana nangu umukashi wakwe, kuti aipusushe umwine. Ilipusho, bushe personally mwalikwatila Yesu ngo mupusushi wobe we mwine ukwabula ukutetekela mu mulume? Abengi mulaba abakristu abakosa, abalume ngopo bali nga bafumapo no bukristu bwapwa. Abengi abana bali bakristu pantu abafyashi upo bali, abafyashi nga bafwa bashala ni bacakolwa abana. Kuikwatila Yesu we mwine palobe ne mwine palwandi, elyo twalaimina kufileisa ku ntanshi. Who is Noah? Tuli nokwisa mulondola bwino bwino Noah. Nyebeko utukomo utwakulekeleshako pali ili lyashi. Mwamona amashina baleinika apa, tabaleinika amashina cinike inike, baleinika amashina akwete ubupilibulo. Ilelo namumona amashina tuleinika abana, umwana ati Mavuto. Mavuto mu Cibembe kuti shani? Machusho. Machusho, mapenzi. Bushe nga mulelala insala pa ng'anda kuti mwalailishanya? Kali nimwe mwaita amachusho, fyalivuta. Umwana ni Mavuto. Cinjeni amashina. Umwana Malanda, efyo ifilo fishiputukila pakati ka mayanda. Kali ni Malanda, mwaliita Amalanda. Ishina lipilibula imibela, kabili ishina lyalikwata ubupilibulo bwa cintu. Nebo nga ine bainike ati Malanda, nga nakula kwisa cinja natile nine Mapalo. Malanda. Umwana akacusha. Ngamba ukulamishupa pa ng'anda kuti mwasatila iyo. Kwishiba amashina ya kwinika umwana. Lesa alipele aya amashina ku bafyashi pakweba ati nakwata ubupilibulo. Umfweni icankama. Aba banensu, imyaka intu baleupilwapo no kuupilapo e yalenga baleikala imyaka iingi pa calo. Umfweni statistic ifyo ilelanda ni ifi: ifyo imyaka pa calo yendele. Kamyebeko fyaka elyo tucili tuleya. 12 million icalo conse iya abakashana balanda ukweba ati nga mwayafwailikisha 12 million mintapendweyo of girls marry before 18 years. Abakashana 12 million cila mwaka icalo conse ebopwa ilyo tabalakumanya imyaka 18. Mulefwa ukwishiba icalo ifyo cipwile? Buleni uwaupilepo ne myaka iingi mwi buku lya Kutendeka itwa cilalandapo. Mukalamba Metusela aupile ne myaka 187. Tubule nomba 18 years apa ifyupo filecitikila. 187 mwingishemo 18 yalamipela 10 times. Ninshi balelanda ati abantu baikele pa nshita ya kwa Noa, imyaka yabo twingilemo 10 times ilelo. Iyo ine 10 times ninshi balemyeba ati ne calo efyo cile cilepwa, cileendela pali speed 10 times ukucila fintu caleenda ku numa. Kanshi ukwisabula uwa pa nshita ya kwa Noa ukumwiminika na bakote belelo, ilelo abakote balekota ne myaka inga? 90. Ninshi abo bendela ku nkonto pa nshita ya kwa Noa ninshi ni ka baby, pantu uyu pakupa pa myaka 187 pa nshita ya kwa Noa, abamulemona ne micene n'amapala ne mfwi pali ilya nshita ninshi tabalaupa, balebatuma ati katape amenshi kabulule ulushishi. Ilelo nomba efikolo tukwete, ninshi baleti icalo nacita depreciate. Uwamano kuti amona fye ulubembu, umwana wa 10 years alishiba nefitika kukati, mwaishiba ati icalo nacipwa. Fino tulelanda nga mwa mu masukulu, utu tubana tu grade 3, batica ngopo muli pano namufishibe ifyo muletufunda ifikitika ku bedroom, reproduction. Aba bana okubebelelo kweba ati uleseka, mulekomfa nokuseka kaleseka. Utu tubana lelo kutweba ukweba ati bamami wobe bele ku shop mukushita omwana, fwebo fye baletweba. Lelo kuti kasambika myaka 10 years ati ye mwatiyake kuchipatala mukupapa. Epo ecalo cifikile, natwishibe ifyo mu masukulu mulesanga ati batica balilenga nokulenga umwaume balimulenga buno fye na namayo balebafunda nokubafunda abana ati nga mwamona ecapa caisa ca ico caya caya, ubu bufumu nga bwaimina, ubu bufumu bubiye. Elyo umwana afyaliko, balibafunda abana nefyo ubufumu bwimina, ubufumu bubiye. Twalishiba kali mwalilenga batica mu masukulu balilenga na atomic bomb, balilenga atomic bomb bwino bwino, nefye mpolopolo shifumo kuyasanswa ubuteko buno, balilenga abana balikishile ifyo. Kanshi nga kuli nkulo isebene, ninwe nkulo, inwe nkulo naisebana, pantu abana nabafishiba fyonse. Cicilishepo na imisepela abali apa, aya amafoni mulebamona nayo ayakulu, nga mwasanga ifyabamo batamba fye fya muselo, ma pornography. Abantu balecita ubucende pa mafoni baletamba. Elyo pa kushininkisha ifyo, umfweni, aba abakashana n'abalumendu abengi balyumfwa balitamba insoni shabakalamba. Tulemyeba ifyo inwe inkulo ipwile kupashanya kuli Noa. Nga wamona wenyina na we wishi muli bakalamba, muleba omwana nomba kali fyakatalama talama akamwana takaleumfwila fintu mulekeba mulelanda, takaleumfwa kamukashana kamulumendo, ninshi mwishibe ati kalitambile insoni shabantu abalingene na imwe. Eco omwana teti acindike abafyashi. Inwe inkulo efe isebanile pamafoni apa pali akantu abana balitambile abalingene n'abafyashi babo. Kanshi nga mulelanda mwe bafyashi, kulami kabala kabilinganya nokubilinganya kamona. Elo nga muli bafyashi namwe mwe bafwana chikaputula kamona, kati omufyashi tetulefwana kaputula temunda pa bana n'emikonso balemona eshapetama nasho emikonso ya twalolesha. Nga mwalanda kuti kafyala n'omusoli, ni badadi nabo abalikwata ekibeleshi. Epo ekyalo kifikile nga takwinga belandwe ilyakwisalula abantu kuleka babwekele mu nshila. Kino ekyalo kyalaonaika, tapengaba nangu umo wingapusuka. Mwashuka nashuka fino tulemyeba abana abakufyalwa n'emyaka 22 years, banasi abaume ama male nurse ebalepapisha banamayo abakalamba mu fipatala, balemona na pansoni shabafyashi babo. Fino tulelanda batica balefunda abana ati umuntu afumile kuli kolwe. Nibe Lesa alanda muli libuku lyakutendeka okweba ati katubumbye omuntu mukyata n'ekipasho kya Kyesu. We tica wefunda ife niwefe kolwe. Inda pano kuti pabapo bakolwa. Imyeni amaboko bakolwa tumone. Ala ala ala. Muleti shani mwe babumbwa mu cata ne cipasho ca kwa Lesa? Mwalicindama imwe. Aya masambililo yonse ne filetika pa calo fishile mu kufulunganya kampingu wa bantu, twishibe filesa ku ntanshi. Twamilalika mu bushiku bwa mailo mukabangilile tukese umfwikisha Noa ne nkulo intu aikelepo no mulimo untu Lesa amupeele.